Bareso. So. Bareso. Bahkan, the best one performance in this world, sebutan rendah sebelah. Tajak lagèe nyan, saya pohon paling sol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beureuntang. Hana lé ho beuh? Meunyo lé ho beuh seumangat, mah hana lé ho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi dzawil huda wal karamat. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu, "Ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Qala, "Hilquz zikri. Fa innallaha sayyiratun minal malaikati yatlubuna hilqaz zikri. Fa idza atu alaihim haffu bihim." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Amma ba'd. Thalabah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pecinta agama Allah dan para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di awal langkah yang pertama, di awal permulaan, tiada kata yang indah yang keluar daripada mulut seorang hamba yang begitu hina, selain daripada kata memuji dan memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang telah menciptakan malam yang berhembuskan angin di tengah malam di ranut kesunyian. Allah Ta'ala yang telah menciptakan tumbuh-tumbuhan yang indah begitu serata mata memandang. Juga Allah Ta'ala yang sudah menciptakan burung-burung dengan suaranya di atas pohon-pohon yang begitu berkicauan. Allah Ta'ala yang senantiasa selalu mencurahkan berbagai rahmat dan nikmat-Nya kepada kita sekalian, kepada tanyoe meumandum, kepada hamba-hamba-Nya. Meskipun hamba-Nya sering melakukan maksiat, tetapi rahmat Allah tidak pernah terlambat. Juga meskipun manusia dan hamba-hamba-Nya yang sering lupa bersyukur, tetapi rahmat Allah tidak pernah libur. Seandainya, hai teungku-teungku sekalian, santri-santri, santriwan dan santriwati, meunyoe rahmat Allah Ta'ala neupeupreh siat mantong, neupeupreh takheun lah 1 minét ataupun 2 minét. Toh neupeupreh, yaitu nikmat. Peuleueh nafah dan tarék nafah. Geubri dia seuminét ataupun 2 menit. Nyan sungguh geutanyoe teungku-teungku sekalian akan wabah Allah alias isdeh. Makanya sangat pantas oleh geutanyoe untuk beuleu-leu dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera geutanyoe meudoa bak Allah Taala. Selanjutnya, geutanyoe meulakée meunurot kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habibullah neugelar lé Allah. Al-Amin julukan ureuëng Makkah. Quran berjalan sebutan peurumoh Aisyah. Bahkan, the best one of all messenger in this world, sebutan tenaga sebelah. Nah, berarti ilong yang berbulan. Bahkan dalam sastra Arab pernah neukheun, bagaimanakah kelebihan Rasulullah daripada manusia-manusia lain? Neukheun lam bahasa Arab. Muhammadun basyarun wa laisa kabasyarin, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajarin. Muhammad merupakan daripada manusia, tetapi beliau tidak seperti manusia yang lain. Begitu juga bagaikan batu-batu, tetapi dianya Muhammad itu adalah batu yakut permata. Beda dengan manusia yang merupakan batu-batu yang lain. Dalam donya nyoe, teungku-teungku sekalian, cukup jai batée. Takalon u luwa batée. Karena jai that batée, maka dipilih bukan kecamatan, yaitu kecamatan Batée. Tetapi batée-batée nyoe berbeda. Beda batée, beda harga. Batée yakut, teungku. Na kadang-kadang permata lagée batée James Bond. Nyan sineuk nyan, teungku. Sineuk nyan. Nyan harga jih ék tabloe saboh provinsi. Nyan sineuk berlian, batée berlian. Adapun nyoe batée-batée cor, saboh moto 100 ribée. Maka jih beda, walaupun sama batée, tetapi beda. Maka beda peugah, tanyoe saban ngon Nabi, karena tanyoe manusia, Nabi juga manusia. Beda, jauh that beda. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera geutanyoe peutuju lom kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, yang mana oleh sahabat dan keluarga nyoe baru jih mati-matian neubantu Nabi neupeutegakkan kalimatul haq, yakni asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah di atas muka bumi yang fana ini. Sehingga mereka rela tubuhnya terkoyak, terhunus pedang, tubuhnya tertusuk berlubang, tertusuk tombak dan anak panah para Yahudi-Yahudi, para musuh-musuh pada ketika itu. Sehingga dengan berkat daripada perjuangan dan bantuan ureuëng-ureuëng nyan, sehingga óh detik nyoe, óh malam nyoe, ka tateupeue lé geutanyoe bahwa agama Islam ka na seluruh dunia, bahkan ka tersebar ke dalam leukiek-leukiek pelosok banmandum dunia. Selanjutnya, rahmat sejahtera lom geutanyoe peutuju kepada ulama-ulama banmandum, baik nyan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama muktabar nyang mantong neupeusinggah lé Allah di ateueh muka bumoe nyoe sidroe sapat. Karena hai teungku sekalian, ulama nyoe merupakan bagaikan mentari di kala siang, bagaikan rembulan di kala malam, bagaikan jembatan di ketika kita hendak menyeberang, dan bagaikan sekumpulan cahaya di dalam kegelapan. Neukheun lé Nabi, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama nyoe merupakan waris daripada nabi-nabi. Toh neuwaréh? Peue harta? Kon. Kon harta nyang waréh, tetapi ilmu. Maka wajar dan sangat wajar oleh geutanyoe taikot lagée kebiasaan ureuëng-ureuëng awai. Baru jih masa Nabi, lé ureuëng-ureuëng awai di ketika hana muho huköm, hana muho teuntang cara ibadat, neurujuk bak Nabi, neumurajaah bak Nabi. Lé geutanyoe di lawét nyoe, dikarenakan Nabi ka hana lé, ka Allah ka wafeuet. Di ketika lé geutanyoe hana muphom teuntang huköm, hana muphom teuntang cara ibadat, beutatem kheueh tajak bak ulama, dikarenakan ulama mantong geupeugah lé Allah, sama cit ulama nyoe na iéleumé bak gobnyan lagèe ileumèe nyang na bak nabi-nabi. Kata-kata penghormatan dan ketakziman kami yang terutama sekali kepada ayahanda rohani kita bersama, gurèe geutanyoe yang merupakan pimpinan daripada Ma'had Raudhatul Munawwarah Al-Mubarakah yang sangat geutanyoe cinta nyoe. Meubalek bacut lam salah. Ma'had Raudhatul Mubarakah Al-Munawwarah yang sangat tercinta nyoe, juga serta keluarganya yang mulia. Dan selanjutnya, kata-kata takzim ikraman kami kepada guru-guru, baik nyan guru-guru yang mengajar nibak watèe uroe, juga guru-guru yang mengajar nibak watèe malam, yang mana mungkin tinggai padum-padum jeuem teuk sagai lé geutanyoe akan berpisah dengan guru-gurunya. Selanjutnya, kata-kata takzim dan ikraman kamoe yang sangat teristimewa sekali, bahkan sangat leubeh-leubeh kepada aneuk-aneuk kamoe, santri-santri, santriwan dan santriwati, yang mana nibak malam nyoe takalon dari raut wajah banmandum ceria, aléh karena na khanduri, aléh karena malam nyoe keuneulheueh deungoe dakwah gampông. Pokok jih di antara dua boh aléh karena. Namun, hai teungku-teungku sekalian, talabah-talabah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun lé geutanyoe terkadang hana trép lé takalon-kalon teumpat nyang indah nyoe, teumpat laksana keubun syurga, dikarenakan teumpat majelis ileumèe nyan merupakan keubun syurga. Sigohlom lé geutanyoe tatinggalkan teumpat nyang indah nyoe, maka geutanyoe harus tatutur, harus tacatat dumna na keuseudiaan nyang geutanyoe puwoe. Dari borjih tajak keunoe, kadang-kadang pintoe likot hana woe-woe. Na cit nyang ladôm woe 3 minggu 8 goe. Dumna ka ileumèe nyang geutanyoe tuntut seulama sithon nyoe, nyan payah tacari-cari cit, payah tapeugöt buku, payah tateugon kalkulator, walaupun watèe tateugon itu sama dengan nol. Meunyoe han lé geutanyoe meuseu hana, oh, watèe tacari hana bacut, kiban meudeh watèe tajak, watèe tawoe pih meunan. Nyan geutanyoe berarti rugoe. Namun hana peue-peue, dikarena geutanyoe waroe-waroe kan, taduek di sinoe merupakan taduek dalam teumpat göt, maka nyang duek pih termasuk ureueng-ureueng göt. Pakon göt? Dikarenakan geutanyoe tatuntut ileumèe. Karena ileumèe nyan dulu sesuatu yang sangat dituntutkan dalam agama. Dikarenakan geutanyoe taibadat, hana jeuet taibadat apabila hana ileumèe. Geutanyoe tateupeue geuwajibkan dalam Islam, yaitu salat lima waktu, juga berpuasa, memberi zakat bagi yang kana troh nisab zakat, juga geutanyoe haji apabila ka mampu. Namun ibadat wajéb nyan mandum han akan teulaksana, han akan sah apabila hana ileumèe. Maka oleh sebab nyan, kewajiban tatuntut ileumèe di atas banmandum daripada kewajiban salat, puasa, zakat, ataupun naik haji. Dikarenakan brat that wajéb ileumèe, hai teungku-teungku sekalian, sehingga le hadis-hadis yang menyatakan tentang kewajiban-kewajiban menuntut ilmu. Lagèe geutanyoe ka tapelajari bak hadis Nabi, yaitu, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Bermula tuntut ilmu itu kewajiban di atas muslimin dan muslimat. Wajéb, fardu, sama dengan ketika geutanyoe hana tuntut ileumèe, tanyoe dalam keadaan dosa. Ho nyang tajak dosa. tajieb ié desya. Pokok jih, tiep-tiep dalam keseharian, watée nyang tapergunakan lé geutanyoe selalu dalam keadaan berdosa. Juga dalam hadis yang lain, Nabi mengatakan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut olehmu akan ilmu daripada ayunan hingga liang lahat. Geuyue tuntut lé Nabi kepada geutanyoe bahwa ilmu daripada geutanyoe ayunan, masa lam ayun thon. Kon geutanyoe geupeurintahkan tuntut ilmu mulai daripada 6 thon, ka tajak SD, ka inan thon, Pak Cik. Mulai daripada dalam ayunan. Makanya sering tadeungoe ureuëng-ureuëng awai, watée geupeuratéb aneuk miet, lagée ileumé, berupa ileumé. Kiban lagée? La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet. Leupah Nabi neuwoe bak Allah, tinggai Al-Qur'an deungon seulaweuet. Bacut lam seulaweuet ka rahmat. Nyan baru bacut. Makanya ureuëng awai-awai tu kan, oh, watée dalam ayat pun ka geupeurunoe aneuk miet deungon seulaweuet. Geupeuteupeu bak aneuk miet bahwa Nabi geutanyoe yaitu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Maka jih, inan pun karena geupeulajari daripada hadis nyan ureuëng awai muphom, nyan kheueh seulaweuet. Beda ngon aneuk miet nyoe. Geupeuduek ayue lé mak. Ha, geutarek MP lhée saboh. Geuseutien laju lagu Alan Walker. Maka jih anu watée rayeuk kadang-kadang, oh, geureuteng, watée jak, thang-thang kali ipoh, puta-puta lapan droe. Karena banyak kan ka pernah Alan Walker. On my way. Ha, gitu. Nyan pahala. Tapeugah treuk pakon aneuk miet boh cit, patuh-patuh geudak kunci, gét-gét jroh-jroh, pakon geutanyoe inoe hana jroh. Ternyata idéh phon hai teungku sekalian, inan phon kembali. Selanjutnya, oh watée aneuk miet ka rayeuk bacut-bacut, ka mulai jak-jak SD. Nyan gohlom gét that bak balée beuet. Pakon? Karena gohlom lancar dikheun Al-Qur'an, sehingga geupeurunoe ata rumoh. Oh watée tajak ata rumoh, lam gampông, lam peulosok-peulosok, tadeungoe radeh geupeurunoe alif ba ta kha. Kheun, kheun laju. Alif ba ta kha. Ha. Tadeungoe radeh lam. Alif ba a, alif ba i, alif ba u, a i u. Tajak radeh lam. Saipoh daripada sol. Nyan radeh lam. Sol ngon sot. Nyan boh cit, teungku-teungku sekalian. Adapun jinoe, hantom tadeungoe-deungoe lé dalam rumoh ureuëng gampông, lé tajak lam gampông, di gampông, tawoe di meunasah, tawoe di masjid, hantom tadeungoe lé bahwa na ureuëng peurunoe-peurunoe nyan lagée nyan. Peue cit nyang keuneuk tadeungoe lé geutanyoe? Tadeungoe rata-rata rumoh lagu-lagu, musik-musik. Nyan watée tadeungoe lagu, lagu gata. Kiban lagu? Bye, bye. Nyang lagu pungo nyang deungoe Jawa nyan. Tadeungoe radeh rumoh nyoe, ka lheueh versi. Radeh buet. Jab teh hai tu tujko hai bola. Nyan ba. Maka jih tapeugah ateueh jinoe, aneuk miet geutanyoe sapeue tan jeuet, sapeue tan beureh. Bahkan watée taintat u dayah, pih pupo reuhai lé tuboh. Beukeunong bak udeb, woe rumoh lapor, jak inoe wali ba bak peugah surat, sehingga idrop udeb. Nyan juga jinoe. Maka jih lé geutanyoe ka tateupeue-teupeue, tapeugah, bak ureuëng tapeugah. Bak-bak nyang mungken tapeugah bahwa oh nan peurintah keupada geutanyoe daripada tameununtut daripada ayunan hingga liang lahat. Sama dengan bagi geutanyoe hana watée abéh-abéh untuk tanuntut iéleumé. Mulai boh jih phon lam ayunan sampai lam liang lahat keuneuk maté geulée, ka maté. Na keunoe watée. Na tam kalon gurée rumoh watée. Nah. Na tam maté lom. Alah. Geupeubuet maté kana, watée ureuëng ka lheueh geutanong, geuseumiyueb, kemudian geujak teungku imum, geubaca, "Ma rabbuka wa ma nabiyuka." Talqin, nyang keuneuk talqin. Nyan talqin nyan geupeurunoe ureuëng ka maté, geupeugah apabila trok dua droe hamba nyang beu, nyan dua droe nyan yaitu malaikat wa Nakir. Mungkar dan Nakir. Jadi, bék yo-yo, nyan geupeurunoe, geupeubuet ureuëng maté. Tapi ureuëng maté hana jaweueb lé. Sebab ka maté. Sebab itu di doa, tapi Teungku Imum hana jaweueb lé kan. Sebab geupeugah lé Teungku Imum bak ureuëng maté, untuk apabila trok dua droe makhluk nyan hamba Allah cit Mungkar wa Nakir. Oh, ureuëng maté. Goe Teungku Imum. Nyan hana jaweueb lé Teungku Imum. Nyan keuh inan beutôi ubat ureuëng maté dalam sampai liang lahat mantong beutôi dalam itu. Kemudian hadis yang mengatakan, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut olehmu akan ilmu walau ke negeri Cina. Yue tuntut ilmu walau ke negeri Cina. Takheun ilée, peubuet Cina, nyang meudoa muphom. Peue nyang meudoa Wing Chun Ip Man. Kon nyan maksud jih, maksud jih negeri Cina kon idéh na iéleumé. Tetapi negeri Cina nyan negeri yang sangat jauh. Karena dari Arab u Cina nyan jiôh, sama dengan yue tuntut iéleumé walaupun keudéh teumpat nyang jauh, bak teumpat nyang jiôh. Lagée geutanyoe jinoe. Geutanyoe kadang toe-toe gampông ka beuet ureuëng pa. Hai lagée abah nyan ingat rumoh. Tau mudah bak tajak, mudah bak tawoe. Sehingga geuyue jak reujoh, ma meunyoe beutah di gampông nyan hana galak. Kadang di gampông pih ka beuet, jeuet keu geutanyoe cit. Na dapur umum, nyan hana masalah. Leubeh paih lom, dikarenakan ureuëng chik geutanyoe pih hana jiôh bak saweue. Dan kemudian biaya geutanyoe nyang tabutuhkan óh watée tajak meusaweue pih hana le. Nyan apabila teutap di gampông. Meunyoe di gampông hana beutah tajak beuet. Hai jak beuet na, teutapi jak, jak, woe, woe. Watée jak teubiet, watée woe keubah Memang, walaupun dalam keadaan muka wajah geutanyoe nyang ceria, walau dalam keadaan hati geutanyoe bergembira, dikarenakan geutanyoe akan tapeureugot dan akan tatinggalkan ma'had dayah nyang mulia nyoe. Namun, peuteupeue lé ulôn droeneuh bahwa dayah nyoe meurupakan bagaikan taman syurga. Soe peugah? Nabi pernah bersabda, kiban geukheun lé Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila engkau lalu dengan kebun syurga, maka farta'u, meurot olehmu. Nyan meurot na bahasa Aceh, dalam kamus Indonesia hana meurot. Meurot peue meurot? Meukeue na kaméng, na bungong, ijak kaméng, irot bungong. Meukeue na manok. Peue-peue nyang na, irot laju. Maka lé geutanyoe tajak lam dayah. Tameurot. Kiban teuma maksud tameurot nyoe, takab bak pihak. Kon meunan maksud tameurot, tajak u dayah nyoe beupike. Peue nyang na di dayah? Peue keuleubehan nyang na lam dayah? Tacok lé geutanyoe sehingga tameurot, tateubiet daripada dayah lé geutanyoe ka meuisi deungon keuleubehan-keuleubehan nyang na dalam dayah. dalam dayah. Wa qalu, geukheun lé mereka itu sahabat, "Ma riyadul jannah, ya Rasulullah?" Bermula apakah itu taman syurga, wahai Rasulullah? Qala, berkata Rasulullah, "Hilqu zikri, fa innallaha sairatun minal malaikati yatlubuna hilqa zikri, fa idza atu alaihim haffu bihi." Berkata ianya Rasulullah, bermula dianya kebun syurga, yaitu majelis zikir. Maka bahwa Allah Ta'ala itu mengirim satu iringan malaikat yang dituntut oleh mereka itu akan majelis-majelis zikir. Maka apabila datang mereka itu malaikat di atas mereka itu majelis zikir, haffu bihim, maka bergabung mereka itu dengan mereka itu majelis zikir. Kebun syurga itu tempat-tempat meuzikir, tempat-tempat menuntut ilmu. Karena Allah Ta'ala mengiringi malaikat-malaikat untuk geutamong bak tempat majelis zikir. Maka apabila trok malaikat keunan, geuyue gabong malaikat deungon ureuëng-ureuëng nyang na di sinan. Lé geutanyoe takalon kon lé nyan, teutapi na malaikat nyang geuiréng ngon geutanyoe. Walaupun lé maka deuh ramé, bak lôn kalon droeneuh dum na deuh malaikat lom. Droeneuh na deuh. Dayah maklum bagi masyarakat. Malaikat neukirém lé Allah untuk dikelilingi majelis zikir. Maka jih lé geutanyoe nyang ka na di sinoe, dak jeuet teukeudi tawoe, tawoe kiban bèk tawoe. Keutingat lé cit ureuëng chik di gampông. Keutingat lé cit manok-manok awai dan dara ubina aka. Keutingat lé cit rumoh-rumoh awai, geurupoh-geurupoh tapeugöt. Peue ka na dua pintoe. Nyang agam ataupun nyang inong, keutingat lé cit kadang na mata-mata nyang keunan dua pintoe gohlom. Tawoe, nyang na buet watèe geutanyoe tawoe, beuna niat lam até geutanyoe untuk tabalek bak salat. Karena keubeuen syeuruga. Ureuëng nyang leubeh daripada keubeuen syeuruga, han geubalek lé keubeuen syeuruga, ureuëng nyan sama dengan bangai, alias bodoh, alias lom teungeut. Na lom teungeut. Nyan ka abéh lé, ka abéh. Jadi, beuna niet bak tanyoe untuk tabalek bak salat. Adapun ulôn tuan malam nyoe merupakan mewakili daripada Dewan Guru. Lôn tuan malam nyoe neutugaskan mewakili kepada Dewan Guru untuk yue dong di hadapan droeneuh siat, sehingga menyampaikan kata-kata permaafan. Bunoe ka lheueh kamoe deungoe kata-kata keumaafan dari santri nyang mana cukup weueh pada peugah. Sehingga bak tadeungoe, ie mata meutinthong, ie idong di luwa. Namun hana peue-peue, nyan ka kamoe maafkan. Sigohlom ureuëng droeneuh lakée meuáh, lé kamoe, kamoe maafkan. Kana doa bak kamoe keupada ureuëng droeneuh. Karena apabila ureuëng droeneuh hana lé sakét até, kamoe juga kamoe maafkan. Namun, di kamoe nyoe guru, walaupun guru, nyang ka barang pasti, tentunya lé kamoe meumita cara kiban cara nyang terbaik untuk kamoe dan untuk droeneuh. Óh watée tapike keu cara-cara nyang terbaik, kon hana salah. Hai nan mantong terbaik sama dengan hana salah. Tetapi dikarenakan guru nyoe juga manusia. Ka barang teuntée manusia. kesalahan. Maka dikarena nyan, karena kesalahan nyan, inan kheueh kamoe peureulée keumaafan. Dikarenakan kamoe le melakukan kadang sesuatu-sesuatu hal-hal nyang bak mata ureuëng kalon hana cocok, hana wajar. Misalnya, kamoe na meubri-bri denda apabila ureuëng droeneuh hana jeuet neumaafan, hana jeuet neuhidang, na meubri denda. Walaupun watée neukalon denda nyan beurat, sang-sang hana cocok, tapi yakinlah bahwa di dalam denda nyan juga ada manfaat. Meubri denda tetapi na faedah. Taruh dah tapeugah, denda nyan nyang leubeh beurupa miseue dong. Dong denda. Nyan mengajari kepada geutanyoe bahwa di ketika geutanyoe tadong nyan, mental geutanyoe meutamah. Pakon meutamah? Karena geutanyoe mandum iduek dikalon kepada geutanyoe. Sehingga bak tadong kita watée balée nyoe sering that tadong. Di ateueh balée nyoe mandum iduek geutanyoe beuhe. Oh, biar dong-dong ikeue gob geutanyoe beuhe. Kadang digaga tajak makan duri, hana lé kursi, tadong, na latihan nyan. Meunan cit lom kadang-kadang na hukuman berupa push up ataupun squat jump, sipak. Nyan push up nyan juga mengajari kepada orang yang that. Taeu sehingga geutanyoe badan piôh-piôh di dalam gampông ka ubé rambô. Pakon? Dikarenakan tanyoe na latihan khusus. Tanyoe bak fitnah na tajak, tapi na latihan khusus yaitu push up. Maka dikarenakan nyan, walaupun neukalon lé ureuëng droeneuh nyan hana göt, namun nyan bermakna. Namun, keu ulôn tapeugah, kamoe nyoe selaku manusia, walaupun mengusahakan yang terbaik, tetapi tetap na kejanggalan dan kesalahan. Maka dari inan kheueh kamoe meumandum dewan guru di dayah Raudhatul Barakah Al-Munawwarah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, kamoe meulakée meu'ah kepada babandum santriwan dan santriwati. Mudah-mudahan ka neupeumaáh. Namun, walaupun lagée nyan, kamoe meulakée meu'ah, nyoe merupakan perpisahan. Nyang namun perpisahan nyoe keulah perpisahan selamanya. Perpisahan akan berjumpa kembali, mungkin 2 bulan ke depan ataupun meunan-meunan lah, sebab kalau na pengumuman, oh, dah. Meulakée meu'ah jih kamoe, saudara kadang bak tawoe nyoe, geutanyoe hana meurumpok lé, akan menjadi perpisahan selama-lama. Saudara kadang itu di uroe raya, tahu-tahu ureuëng droeneuh hana lé, kamoe mantong na, ka hana meurumpok lé. Jangan lupa like and subscribe.